Manglā Katharawui ningshida. Arui hili ina khilā chi khangkāmida lei. Ayi ngarā, ava ngarābing china malinglāk eina otram ngatha kasā, kala Varivarāwui mingli thuklāk eina seihā kasā eina ngasoda ram hi phāshokmihai kasāwui vang, aja ithum ithot hi hithāda malingda okthui kashapna. 1933 wui eina society hi rāhaophokmida, lairik mathemsālala, seihā kasā eina ngasoda, ngalang yollaga, chiwui paisa ungkazang chieina fundraise sālaga, athumbingna kachām khangainaolila ngachonmiya. Langmeida mission hila sālākra da athum sak sālaga, chi yorkakhui chieina pastor la ayarli, maramli, langmeida Somrali, chithāda pastor la chiholaga khararnaowui thotli chithāda malinglāk eina otram ngathamisaiya. Aja hi 80th anniversary ithum mayonhaira. Aruiya ithum zingkum shākha kakashung centenary hi honda leiya. Hiliva ithumwui kaphaningli Varivarāna lumashanmida ngachonmida, horkhameiya kala chuikhameiya mirin chili phasā rinlapai, manglā rinlapai ithum okthuilākra da shitsang chaoda ithum hotnada leiya. Shunhaida khalei monument hila Somdal Women Society li zingkum 80 kashung chaoda Varivarāna sokhami, ngachonkhami, tharkhami, phaningungching khavai shakti sāda kashunna, thot khare khanaona Vareli khayākashi eina phaningungchingda masotmiranu. Ara ina Avāva Varivarā, Anao Mayara Jishu Khrista, Manglā Katharawui ming singda monument hi khalā khamina. Somdal Women Society, established 1933. Love, honor and service. 1933 to 2013. Higher call. We joyfully sound and ring the bell of the 80th anniversary celebration, glorifying God's ever-loving care, mercy and blessings upon us for peace and happiness. This day, the 5th to 8th February 2013, Somdal Baptist Church, Ukhrul District, unveiled by R.S. Phanitla. Jubilee, Jubilee, you will find me, for I'm watching and my lamp is red and bright. Oh, I'm going to that happy Jubilee, Jubilee. Ojā Ningkalana ithumda ojā sāsai. Ojā Mikphula ha. Lu ojā Soshimnawui ojā Hangmi hana ithumda ojā sāi. Ojā sākhuiram vai khuitamlai, ida rāsatpiro china vāsatpi, vāsatpi chi ojā kangda. Cham phālāka ithumla ojā sāka ithumla hikhi kali kala yisawuila samphasere. Machā thawui, phi machā thawuila vaina da chi serka ithum phālāka ojā sārumi. Kai va da ko tho. Haona haowon sālo. Meitei won sā ami hao hekha mahaka. Chingmei chang ojā haoda phung. Vai ni taonao ni hui phāvā wui tamlai, kwanchai la chi ta samphai. Yo, khui tamlai mik thā chi yo mai ko, vai shimnao wui chi, mikthā chi, yomai kachot ni title va, Phaishimnaowui va phākhui. Ithum 2013 ni ko. Masi taonaoni huiphāva, Kongchaila tangaro. Ashi mik shiri shiri ange. To si, to phal ka sa sa wala kharu nam sa pai lo ma. Tangkhul Baptist Church wui Women Society wui nitrei 80th anniversary mayon khavaiwui vang kashanakha phāshok sāda Somdalwui memorial kasāda Somdal ngaleili Vareshi khuirāda zingkum 80, shanaobing mi 48 ruihikaira. Kala ruihikailaga zingkum 80 kakashung atam hili ithumna kashan hi khuishoklaga ithumwui alungli akhavaiva khipāna sārimeikap khala kaji aming L Zingkangla Taluwui eina Somdal Mission School li ojā rākasā atamli Women Society wui chairperson la kasāmida ithumli thanrimeikap kaja shanao kasā haokada awui aming eina hoksang kahaina. Ana iramli Women Chairman akha sāda ngalānao sālaga rāsākhamina. Kha ana iramli pam mamanlaga ithumwui khayāshi khangayiya ithumwui avāva kasā, ojā Suisa, MP sākasā, awui apreiva kasāwui. Chieina hi Chambuwui symbol na, hina teomei, hina hakmei chieina. Chieina hipa hiva, kachar sanghaida khalei hi, mi 48 ruihit kahai chi, hili sanghai. Somdal shanao hi dharma leilāk, ngalāngzār theilāk, khangasā mangavāla ot kasā mirinli shimkhur naongarābingli khavat maleila ringngasak kashapa shanao sera. Ngashun ngayā atam mangavāmana, ot mangā leihaiakha ngayāna kachila mangavāmana. Ngashunna kazing roda lei, kazing hāngda lei kajiwui question marāluimana. Somdal shanao hi luila vātheisera. Lui kaji eina ngahong lui sāsa chila sātheiya, tampak lui sāsa chila sātheiya. Lairik katam kashili chila makathei mangavāmana, Somdalli leida khalei ava ngarā khipākha ara lairik mayak makathei, mapākathei mangavāmana, kachungkha chāna. Kala arui arui Somdalwui naoshinaobingli wartamrin chishutda khalei hiwui lungli mayarnaobingli ngaraichāda Somdal shanaobing zatda leiya. Naongarābingli kharakwui apongli lapaiya, kala lan kaphā apongli lapai ngaraichāda zatmana. Somdal shanaobing hi sakla sātheisera, arui ithumna ngavaida khalei kashan kachon hi khipāna khamiwuili malomna, ichichā khalatta sālaga, ichichāwui pāngthem chi ngavai khangaiya ramna. M Chipamla Hungpung. M Chipamla Hungpung. P S Ningmasai Lunghar. R S Mawanya Lungao. Chili. Kota. M Richingla Sema. M Richingla Sema. K R Penina Ningshang. R V Tuichingla Meitei. Naola Ningchou. M Rejoice Kangpat. Najoy Krihang. R V Sinawa. M C Wungyaoben, Paulina Mao, Thotreiwan, Dang, Ramchingla, Lenshangphi, Makreiwan, R V Chenini Shangshak. R V S Chingmila Shangshak Ramben. R Lungreila, K R Malungring, R S Ranthala, R S Shimthukla, R V Rungla, M Runambu, M Ngamreila, R V Khayaola, R V Luyamla Sai, R V Runam. 152, chiwui theme song hi Jubilee Choir na thānlaga sāngarumsa. Sākhui, mayarnao eina shanao chi sākhui, kala Varena anili somiya, kala Varena anili hānga, athei matheilu, kala mayāsanglu. Kaphā Varena hiya, mayukuda, ram haptalila saktheida sārangda. 30th February li, okathuili khameilāk kida, Chongal kaho, mayarnao akha leisai. Ana hānga, "What is better than the wisdom?" Okathuili kathem, awor kathem, thangkhameili phākhamei khipākhala da, shanao hi. Kashan pangavai khalei hi yangmida, kala kala thāda sāda lei. Ngalā mathāmeiserhairo, kashan eina kachon mi ngavai sāya. Arui nganingda lei kaji ithumna, yāshingli, ningli kaja, kala ithumna yāmi kangli kaja, ishāchon kala ishāni ngarāla kaji shilākhaire. Tangkhul Baptist Churches Association wui Executive Secretary kala staff kasā ithum katongawui mathun einala, Nidra hiwui ringkaphā shana yarui saikorali latluida mida lei. Saklāk eina hikathā Nidra hiwui memory sāda shanaobingwui Varivarana somikahai pāngthem einala rakshok kahaiya kashan kala kachon ringmeithui kaji ngavai kapi samkaphang aja iwui vangla mahailāk kahaila sāda lei, chiwui vangla ningshilāk haira ko kaji hi hāngngaiya. Ara Dimapur, Sambu Fellowship la, Presentation hi atam khuiphāhairase. Nitsāokida presentation hi chungkha leisāngai, chieina aruila akhamala, kashungre, aja kumatai. Dimapur eina kharā General Headquarters eina kharā group li, laa chi rāsāngasakngaiya, ina maningluila, ishiwui khayāshi kapaiya, Avu Barar, Khuiramla, Kakahao Muivahna, awui exhortation chi khuirāmihaolu. Ithumwui arui sāki kala hi Soldier of the King. Hi ithumwui khayāshi kapaiya Lieutenant General Kungthing Shimrah, Chief of the Naga Army, Hongmibo. Ana compose sākahai laana. Arise, arise, ye soldiers of the King. Why will you slumber when your foes attack again? Put on the armor of God, why should we fear? For he has sent forth his angels before us. Oh, fear no more, ye soldiers of the King. sāmi. Chieina chithang ngayā chi kathā, nganangda Varivarana kashi kahaiya leinung kaphunuk chi chihorālaga, hithāda shimwui foundation katonga sākhainaowa, kala pāngli katonga da aning sāsak eina, chieina aning sāsak eina rātāhaowa, khamala aning sāsak eina shosāhaowa. Chieina ara khamayonna chi, pi sāhaida leinung kaphunuk eina ala thuimathuklaga, kashihaowa, ningchihaowa, ui, kathāda, hiva i marki jina, hiva i ringki jina, okathuili i maringramra da, ana khalatta khaikhuilaga, akhalatta sākha, ngaron thihaoda sākha pona. Hey, don't harm yourself. We are all here. Na khalatta clash vai masālu. Ithum hili leisāda lei. Khavao eina, aja mamada lungchila, katil kama, ya, iwui pāng lei. I kathāli kala, kathāhai, workshop hi kathāhai na da, mamada lungchila, pai lei da, ringpai da, kasāra da, chiva chi, ara phātong khamayonna pa chi, awui manglāna chapshok chi, awui manglāna, what must I do to be saved? Ina kahui samphangpai, khi sāra khala se da awui manglāna chaphaowa chi. Chitharan Paulna kathāda, "Believe in the Lord and you will be saved." Jishu Khristali shitsanglu, thāda na kahui samphangra. Papam mikahai yorla, aja nitrai kali khaung zangda lei, masot mingarumda lei. Kachungkhala ot mangā kathei haoda, apam kathei haoda, khaung zangkhala kachungkhala lei. Chithālala Varivara, ngarai kacha sokhami chi, yorla saikora tunglila tāshungmida. RS Ngangram hiwui headman na. Yaron shokmei ko. Sokhami mingaiya, kala kama kharei kishida, ina hithāda hāngmingaiya, yorla sāda ungda khaleiya, shimkhur, kala na kahara, nathum saikorali, okathui mirin ngasāranu, ringphāya mirin ngasāranu, hina i sokhami katangna sāhaoga, ningshilāka. Ungda khalei yorla, kala kasak khaida rarmada khalei yorla hiwui. Kala shimkhurbingwui machun sāda, zingkum 50 kakashunga mikhalei hi ringphāmeiranu, sokhami atam sālākranu kaji hi Varewui mingli hāngda lei. Soklali Ukhrul yorlawui eina chingvang samphangda. Ringphālāka, ningshilāka, hiyākha ringkaphā atam hili, ilila tuikhur khareli akha phungshokpai, chiga khami vang ningshina mararmana. Mirin hi 80 years ringhaira, kala luida achi remind sālaga, ithum mirin khangachei machukluihaiya. Ina kashā mamatuimara, khipong matuishi khala matheimana, kha iwui testimony kashi eina milaga, mirin kathāda ngachei khala, iwui mirin ngachei khi sāmamda, kathāda sāmamda kaji hi, ina kathot kaja phungshokngai. Ana somida, ithumwui sāsā thanglung thanglung apongli, ithum khokkha yākha sāda, ringkaphā sāsa kaji hi, ina kashi eina iwui Mirinli, mana mirinli, phishing sālaga, tuikhur khanyā kaji phongshok haina, nathumna, chingri eina, ningshilāk haira, moikahailāk haira sālu, nathum khararchan, hāngkhanao. Praise the Lord, sing hallelujah, let us praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Everybody here has come to praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, sing hallelujah, let us praise the Lord. Praise Him, praise Him, praise Him, sing and celebration. Praise the Lord, praise the Lord, praise Him with a hearty praise Him with all the gladness. Lift your voices, sing a joyful song, and join us as we praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Everybody here has come to praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Sing hallelujah, let us praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Everybody here has come to praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Sing hallelujah and praise the Lord. Go forth and praise Him. Ava kachungkhana, Bible li ava kachungkhana nao semkhuida. Bible li figure kamakhak shokda khalei avawui mingna. Example sāda, Sarahna Isaac li tharākhui. Hannahna Samuel li tharākhuida, Samuelna marān akha sāda, share akha sāda, mashun makhuili yangkhamiya kasā Israelnaobingli ngākhamiya. Akhava akha sāya. Jesse wui apreivana David li tharākhuida, musician na khangasā, poet, laa khalenga, laa semkhalenga mina khangasā, rai kapingala khangasā, kala arumala khangasā, akha tharākhuida Jesse wui apreivana. Kala David li, kayākha mathāna ava Krishna thā, kayākha mathāda semmihaora chiva, Bible li record masāmila, ava Krishna thālāk eina ali train sākahai lei, discipline sākahai lei, maramva Varena David hiva iwui wuklung eina khangai kachāng lei da hānghaoda, ana kayākha sāyangsa, ana ningateida, Vareli phāungshonda Varena ali khamishonhaoda. China Bible li kachungkha haiya kachi mang eina example sāngai chi. China avabing, naongarābingli va mataikap kachang mi chiva nana. China nawui makhut eina mi khangatei ringphāsangailu. Naongarāli naopai nawui makhut eina mi khangatei ringphāsangailu. Ila theingarok sālala yonlāka. Shongranao ithum katonga leishimano da ngahānchinglāka. Athumli akahara kashi naongarābing saikora leishimano da okathuili ringrumlāka. Varivara aja Jubilee hili, mitrei hili, nganingda khaleiya yonlābing hi shongranna malai kapai. Shongranwui vang aman kasakka yonlābing arui nganingda khaleilāka. Shongranna athumli khikha masāmana. Aja Somdal Baptist Church Women Society wui 80th anniversary li rākazang hiva ningli ringphā kachungkha samphanga. Thuikahai atamli ayingarābingli Varivarana kasatmida phungphāmikahai Women Society hili sāmikahai kachungkha chi Women Society hiwui kathānabingna phaningkhuilaga hiva Varivarali masotmi phalunga kaji hi shākhuida, zatrākahai shongzali Women Society bingna makhumlāk eina yang pangshap chishotlaga, ngalang chikatlaga, church wui ot mangāli, kala Women Society ot mangāli katom ngaroklaga, ot mangā kayākha khuikahai theilaga Varivarali masotmi. Church wui ngasakta khalei hi Women Society wui eina kachungkha sharuk khuilākda lei. Ina association hiwui Women Secretary akha kasāwui lungli, association wui shongza rākhamanā atam tharan, mission li Association wui through eina ot kachungkha sāsāi jilala, Women Society hina support sāmida, Somrawui pastor bingli nganaoda khalei, kala maram project lila support mikahai, mission outreach kachungkhala kasā theilaga ringphā kachangkhat, Tangkhul shanao churches bingwui vangva tamkhui kapai, shikhui kapai society akha sālākdalei. Songailāka, ningyāng unglāka. Iwui seihā kasāva, kala iwui hāngsang khangaiva, zatvākida khalei Women Society bingli hāngngaiya. Aruila mangā vāmeida, pingpang eina sāluishitda, khamathuka society, churches bingna ngashanrālaga, kahora society ngasāda, katongkhawui vang tamkhui kapaiya, shikhui kapaiya society sāngaiya. Varivarana lumashanmida, arui arui thānda khaleibingli Varivarana matuimida, kachangkhat ningsā khangazipva, manglā mirinli khangkhonna shanao sāda, society hiwui vang seihā kasā mirinli okathuiya shanaobing sāranu, kala society hili Varivarana somida, matakhak kahai hiwui eina kachungkhala shokda, mibingwui vang sokhami sāranu kaji hi iwui shilāk kahai kala katom sangkhangai thei. In every song, some brightly burning, some dark and cold, there is a spirit who brings the fire, ignites the candle, and makes it so. Carry your candle, run to the We are a family.